Hola, ¿qué tal a todos? Yo soy El Rocker y bueno, en esta ocasión vengo con un dato curioso que me encontré en un video de Donalds de Pinchon. Ok, vamos a analizar el video, vamos a ver los primeros segundos de este video. ¡Pinche mundo! ¿Cómo están? ¡Quítate de ahí! Me llegó un rumor, güey. Ay, sí, es que neta, yo no confirmo la información. Vergas, que eso no. ¿Lo escucharon? Bueno, vamos a verlo de nuevo. Me llegó un rumor, güey. Ay, sí, es que neta, yo no confirmo la información. Vergas, que eso no. ¿Siguen sin oírlo? Me llegó un rumor, güey. Ay, sí, es que neta, yo no confirmo la información. Vergas, que eso no. Ok, si tú no lo lograste escuchar, déjame decirte que yo tampoco. Pero vemos que Nega se impresiona un poco porque, oh, vergas que se oyó. Entonces me he puesto a analizar el video y algunos comentarios y descubrí lo siguiente. Nosotros no podemos escuchar el sonido cuando el video se va reproduciendo normalmente. Me llegó un rumor, güey. Ay, sí, es que neta, yo no confirmo la información. Vergas, que eso no. ¿Lo ven? Y bueno, como nosotros sabemos, pues si reproducimos el video, pues vamos a poder adelantarlo. Eso ya lo sabemos todos. Pero aquí pasa algo más. Si nosotros lo hacemos de la misma manera en el segundo 10, exactamente aquí donde está la línea de AdSense, de los anuncios de AdSense, vamos a poder escuchar ese ruido que escucha Negas y que no se escucha a primera instancia. Ok, vamos a escucharlo. ¿Cómo están? Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. ¿Lo escuchaste? Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. ¿Lo escucharon? Y bueno, ese es el dato curioso. No hay cualquier cosa que pueda haber causado esto, porque incluso Negas afirma que él estaba solo mientras grababa los videos. The fuck, güey, me asusté. Vergas, estoy solo grabando esta chingada. ¿Lo ven? Y bueno, este es el primer dato curioso que les traigo. Si les gustó, les puedo traer más si lo quieren ustedes. Pero bueno, yo se los quise compartir porque la verdad me pareció algo extraño que haya pasado esto. Y que no lo podamos escuchar nosotros a primera instancia, sino hasta que lo reproducimos de esta manera. Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. Vergas, que eso no. Y bueno, ese es el dato curioso que yo les quería compartir el día de hoy. Ya saben, si quieren que les siga trayendo más datos curiosos, ustedes me dicen, yo los traigo en un video, ¿ok? Entonces, nos vemos hasta el próximo dato curioso.